Tarikni 4ta bajiwi 51 minute jorao Bihar ni Munger jila o Jamalpur railway station, a jagani platform number 1 ni simi Lokmanya Tilak Express jephuru Bhagalpur ni ayango rawana rwo, amswk jora joto normal no tongmani, phiyaba achomsa a express choliwi tongmani jorao khoroksa bwrwi umor chakrajwk kormo colour ni sari kanjak tei bini yago kwlwi bwsa twijak. O bwrwi cholijak train ni simi ongkhornani chesta khlaikha. Tei a ongkhorthani o bo sak sakno balance khlai manyani bagwi platform ni tolao kwlai thangkha o bwsa bai khoroknwi khlaiwi. Tei a jagao tongnai RPF ni jawan rok obono nukma bai help no khlaina nai tongmani amswk jorao no o buma tei bwsa cholijak train ni tolao kwlaiwi thangkha. RPF ni jawan bo omo hai rokno nugwi teisa ulta uphilwi kharwi thangkha kirijagwi. Tamoni hinkhe cholijak train ni tolao kwlai thangkha hinkhe kunu dino phano banchinani omo sombhob ya wngma bai o RPF je jawan bo omono uansukha je kwlai si thangkha hinkhai tei jotono paisukha tei thwikha borok kebek baikha hinwi bobo kirijagwi teisa bek wngwi kharwi phaikha. O gaborokjak jawan teisa haino hai a train ni tolao naharwi naikha cholijak, phiyaba aphuru bo a station o belai kheno borok bangwi thangkha tei a jagao ur nanglai tonglaikha oborokno nainani bagwi. Train ni speed ni logi logi borokni bwkharokbo belai kheno kwlwijak a jorao. Jotoni bwkhao no kirijak je tamo wngkhwna tolao kwlaijak buma tei bwsani hal hinwi. A jagani koyekjon borok hinkhe uansugwino paikha je buma tei bwsani banchinani sombhob ya train tolao kwlaimani yagulo. Tei kebo kheba sao o train no bwthak ridi chain no sotonwi. Tei kebo sao o train no lairi rohorgadi lai thangrathun hinwi. Tei a kok sawi tongma jorao no train ni speed kisa kisa khlaiwi slow wngrwrwk wngrwrwk wngwi tongkha. Borok rok yak bai isara khlai tongo je o train no ta bwthak ridi o jagao hinwi. Phiyaba train a jagao no bwthakkha duita dibba no banchiwi tongmani bini ukulogo. A train bisingni borok rok masa swk chain rok soton kwna abagwi train bo bwthakkha hinwi uansuk laikha. A jagani borok rok tabuk hinkhe train ni tolao naisonnani chenglaikha je borok kwthang de na thwi thangkha train bai baksa pegwi. O bwrwi tei bini bwsano naituklaino tonglaimani. Phiyaba kwnwini kunu ata pata manjakliya a jagani borok rok. A jorao no RPF jawan jotono no ukulogo unsuridi hinwi khorang kotor khe saka. Train ni guard rok driver bai walkie talkie ni simi kok saka tei je situation no twiwi joto bujogwi sawi khwnarikha. Tei walkie talkie o sabaimani yagulo train no choliridi tei bwskango twlang thangdi hinwi dagokha. Tei oboni kwnwi kwcharo jotoni bwkhao no belai kheno kirimani hapjak je o buma bai bwsa tamo wngwi tongkhwna o tolao, kwthang de tongkhwna na kwthwi, nakhe bo borok kirijak laiwi train kunao, train kwcharo rokolai tonglaikhwna. Belai kheno gaborok laijak a jorao. Tei 2 minute jora train a jagao tongmani yagulo train teisa haino hai cholinani chengkha. A jorao borokni nojor joto track o mang kwlaijak. Jephuru bini kwnwi kwcharo o mohila eba kheba o bwrwi tei bini bwsani sago nojor kwlaio, aphuru belai kheno borokrokni bwkha tongthoklaijak, tamni hinkhe joto borokno uansuklai tonglaimani borokno thwiwi paikhwna hinwi. Tei borokno omo hai khe kwthang nukma bai jotoni bwkhao no khusi wngjak a jorao tei uanalaijak. Bahai khe bo train ni tolao survive khlai tongkhwna hinwi. I norok kubuino khwnakha, o bwrwi tei bini bwsa kaham kwrwngno tei sago kisa phano dukhu manliya. Je tei khe o bwrwi bini bwsa bai train ni tolao kwlai thangkha, aboni yagulo kebo phano uansugwi manya je borok teisa kwthang kiphilwi phaiphirano hinwi. O bwrwi tei bini bwsani sago kisa misa simi dukhu mankha. Kwlaimani abobo chakani bagwi hinkhe kisa phano dukhu manliya sago. Train no kanani ongkhornani jorao running train o omo hai gotna ekbar ya, oboni swkangbo kwbangmano gotikha tei oboni porbo kwbangmano gotijak. Tei jotono no kok kwcharna muchungo je omo hai running train eba kheba cholijak train o kunu dino phano ta kadi eba kheba ta ongkhordi. Omo hai khe jodi norok samung khlaikha hwnkhe le norokni life o bo omo hai durgotna wngwi mano. Phiyaba train tolao kwlaimani yagulo bini se kwpal kaham wngwi bo banchiwi phaikha. Phiyaba norokni phuru wngphuru hwnkhe bo bahai wngno obo mwtairokno sio. Aboni bagwi joto hojak tongbaidi. Running train eba kheba cholijak train o kunu dino phano omo hai khe ta kadi. Saboni kwpalo tamo wngwi thano kebo phano siya. Aboni bagwi puilano joto kaham kwrwng khlaiwi hojak tongnani nango. Omo hai railway o kwbangmano gotna gotikha, phiyaba omo hai khe banchiwi phaimani chomotkar. Masa musuni life o no wngrwgo.